Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 9, a neu 14 pan 17na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah John i nungzuite in ah Topa Jesu kiangah antanna tawh kisai thudotna a neihna thu ahi hi. Amaute in bang ci hiam cih leh, John i nungzuite in ah Topa Jesu kiangah pai in ah, kote le Farisee-te in an ka tang zelzel uh hi. Ahi zongin na nungzuite in bang hangin an tang lo uh ahi hiam ci-in ah Topa Jesu dong hi. Tua bangah a dot ciangin ah Topa Jesu in ah bangci bangin na dawng hiam cih leh, mopawi tawh na gente hi. Mopawi a kibawl ciangin ah a monu mopa tawh a om laitak, tua mopawi a kibawlna sungah pawi simte in ah an tang lo hi. Lungdamna tawh pawi bawl hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah hih pawi sungah antan hun ding om ding hi a cihna pen, tua mopa amau kiang pan a kilakkhiat ciangin ah amau zong antan hun om ding hi ci-in ah na gen hi. Tua khitteh bang tawh na genteh lai hiam? Puan lui le puan thak, puan a lui pen a thak tawh phop lehang, phop tak lo, ahih kei leh lenggah zu a lui le a thak um sungah, savun um sungah koih ding, a lui pen a lui sungah koih ding, a thak pen a thak sungah koih ding ci-in ah gentehna piaknate i thei hi. Tua banga gentehna piak ciangin ah mite in tel pah hi. Bang ci hiam cih leh tua hun laitak mopawi zong kibawl hi. Tua khitteh lenggah zu kidawn ngeingai ahih manin lenggah zu a kep dan pen kisiam thei mahmah hi. Tua ahih manin ah amaute i tel theih dingin ah Topa Jesu in hilhcianna a pia ahi hi. Cihnopna ah John i nungzuite in ah bang hang an tang hiam cih leh, amaute in ah Topa Jesu a pai ding ngaklah mahmah in ah, Topa Jesu a dawn theih nading, a muh theih nadingin ah kigingkhol in ah an a tang ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu nungzuipite in ah Topa Jesu tawh omkhawm ahih manin ah antan kul lo, lungdamna tawh pawi a bawl ahi hi. Ahi zongin bang hun ciang antan kul ding cih ciangin ah Topa Jesu a kimat ciang, gimna a thuak ciang, singlamteh a puak ciang, singlamteh tungah a kikhai ciang, a sih khit ciang, amaute sungah lungkhamna hong om ding hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in eite bang theisak hiam? I Khristian nuntakna ah dah hun, lungdam hun, ahi zongin ah i dah phat diak hun, i lungdam phat diak hun, tongman hun ci-in ah hun tuamtuam in ah kikhen hi. Tua ahih manin ah hihte i et ciangin ah haksatna, nisim in ah zong haksatna kituak den lo, nisim in ah zong pawi kibawl den zo lo, a hun zui-a i om theih ding Topa Jesu in hong deih hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah i et ciangin, Topa Jesu nung i zuih ciangin ah ei a diakdiakin Topa Jesu nungzui Khristian Catholic-te in ah ama nung i zuihna amah tawh nuamkhawm dahkhawm i hih manin, i pawlpi hun biakpiakna mahmah zongah Adventus ci-in ah Topa Jesu hong pai ding i ngak hun, tua khit ciang Christmas hun, Topa Jesu tawh amah hong suahna pawi lungdam takin i dawn hun, tua khit ciang ah hun nautang ahi zongin, tua khit teh Topa Jesu gimthuak hun, zehtan hun, antan hun, satan hun ci-in ah i nei a, bua hun zong kici hi. Tua khit ciang ah Topa Jesu gimthuakna panin ah sihna thuak khit teng thawhkikna, thawhkik pawi, Paska hun ci-in ah hun i nei hi. Tua pen Topa Jesu nungzui kiciante i omna zia ahi hi. A tawntung in ah zong dahna hi lo, a tawntung in ah zong lungdamna hi lo. Ahi zongin ah tua dahna om ciangin ah tua dahna kawmkal pan ni khat ni ciangin ah i Topa in ah a thokik Topa in ah eite vantung gam ah hong paipih ding ci-in ah ama i thawhkik pawi i bawlna tua bangin ah om dimdiam hi. Tua ahih manin ah hih pen bang tawh kibang hiam cih leh, inn ngak mi khat in ah a inn sungah a van neihte amau munsan ciatciat ah a koih tawh kibang hi. Tua ahih manin ah eite in i nisim nuntakna Nisimin ah Halleluiah ci a lamden biangden ding ci hi lo a, a hun zui-in a nuamte tawh nuamkhawm, a dahte tawh dahkhawm in ah Pasian i phawk tawntung ding deih ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih thute i et ciangin tu laitak i dinmun zong en leuleu ni. I Kawlgam sungah ki-it kilemna, kithutuahna, makai hoih ki-ukna man i deih mahmah laitak ahi hi. Tua ahih manin ah thu i nget ding laitak zong ahi hi, i Kawlgam a ding hun in ah. Tua ahih manin eite in a hun zui-a i om theih kei leh a khuahun mahmah zong tukkhal phalbi cih bangin ah om in ah, nisat hun, khuadam hun, a tuamtuam in ah anlak hun cih bangin ah a om mah bangin, tuate zui in ah ei i kikhel kei leh eite in ah gimna i thuak mah bangin ah, tu-in zong a hun zui in ah i nuntaknate ah Pasian tungah i kingakzia zong i kilamdan tohtohsak ding a kisam ahi hi. A diakdiak in ah tu laitak bang Pasian kiangah i thum phat diak hun makai hoih hong pia in, kilemna hong pia in, bang hangin ah kote ka Kawlgam sung uhah Zomi sungah kilemna om thei lo hiam? A phiman hong musak inla kilemna hong pia in, ki-ukna man hong pia in, kumpi hoih hong pia in ci-in ah eite in ah thu i nget ding hun, dah in kap in thu i nget ding hun ahi hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah dah in kap in thu bang hang a ngen ding? Eite in lametna nei, i lametna in bang hiam? A thuman Pasian, a nungta Pasian in a hoih lote a hoih a piang ding a deih, thuman i gualzawhna a ngah ding a deih ahih manin, tua Pasian tungah upna muanna tawh hanciamin thu ngen tentan leng aman hong pia ding cih pen eite in upna lametna picing takin i nei hi. Tua ahih manin ah i neih zah tawh i hih zawh bangbang in ah hanciamin ah thuman i gualzawh nading a hanciamte i hi. Tua ahih manin tu laitakin ah i om mun ciat tek panin ah zong mipite in ah thu ngen in ah ei i hih theih bang ciat a tuamtuam tawh thuman i gualzawhna a ngah nading ah thu a ngen i hi hi. Tuate pen bang hangin ah lametna nei tentan i hi hiam cih ciangin ah i Pasian in Lai Siangtho lui sungah zong hong lak khin hi. Piancil Lai Siangtho sung panin ah i et ciangin ah tua panin a banbanin Topa sung pianma sung dong ciang Pasian in ah a thahat ahihna, a thahat a thuman lo a gamta mite a tokhom tung pan hemkhia in thuman a kalsuan dingte mun a piaknate i thei hi. Tua ahih manin tua upna i neih ciangin i lametna hong thahatsak a, lawpna hong pia hi. Leitung mite ngaihsut bangin ah a mawk ngaihsut hi lehang a sep ngam huai lo, a bawl ngam huai lo, a up ngam huai lo thu tampi om hi. Ahi zongin ah tuni in ah i nuntaknate ah i Pasian in sep theih loh, bawl theih loh nei lo hi. Amah tungah upna tawh, muanna tawh, itna tawh, zahtakna tawh a belte pen amaute kisap pia tawntung hi. Amaute huhna pia tawntung hi cih upna nei i hih manin ah i nuntaknate sungah huihpi nungpui hual bangin haksatna i tuak hun hi ta leh, i nopsak hun hi ta leh, tua hun in ah i Pasian tungah kinga in, a diakdiakin tu laitakah i thuak gimnate panin ah suahtakna ngah in, ni khat ni ciangin Halleluiah ci-in ah, Halleluiah ci-in ah amah phatin lungdam i koh theih nading ah tu laitakin ah eite in dah in kap in antang liangin thu i nget ding hun hi cih phawk in ah, eite in ah a tawntung in ah Lai Siangtho zong Lai Siangtho lui bekbek a simte lo a, ahih kei leh Lai Siangtho thak bekbek a simte lo a, Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak, thuciam lui le thuciam thak a kigawm ciangin ah a picing ahih mah bangin i nuntaknate zongah dahna, haksatnate le gualzawhnate, lungnopnate a omkhop ngeingai ciangin a picing ahihna thu phawk in ah upna, muanna, lametna, itna, ngaihna tawh i Pasian kiangah i kisapnate ngen ciat ni ci-in ah tuni tua zah tawh hanthawn ning. Nakpi tak lungdam hi. A za a ngai mimal khat kim ciat tungah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.